Sleigh bells ring, are you listening? In the lane, snow is glistening. A beautiful sight, we're happy tonight, walking in a winter wonderland. Gone away is the bluebird, here to stay is the new bird. He sings a love song as we go along, walking in a winter wonderland. In the meadow we can build a snowman and pretend that he is Parson Brown. He'll say, are you married? We'll say, no, man. You can do the job when you're in town. Later on, we'll conspire as we dream by the fire to face unafraid the plans that we made, walking in a winter wonderland. Nou, elk jaar hebben we het doarpsfeest. En nou, dit jaar is dan het thema winterspelen en winterfeest. En winterse muziek, ijsbaan, curling, Tiroler muziek, bier drinken. bier drinken, worst. Wat doe je? Weet ik net. And pretend that he is Parson Brown. He'll say, are you married? You'll say, no, man. You can do the job when you're in town. Maar wat vind je ervan dat je dan een doarpsfeest is? Leuk! Saai! Ons pak je hem, Marcelo! Pak hem! Pak hem! Maar hoe is het oors in Meijen in Jonkerslân? Meijen? Rustig. Rustig, ja. Ja. Ook gezellig. Ik ken iedereen, iedereen kent iedereen. Nou, praatjes gaan dan ik wel heel snel. Ja, Ja, inderdaad. Dat is Ja, dan heel wel een snel. nadeel. Want als dan even maar een bepaalde jongen ergens op een hoek stiest. Ja, dan Dan weet weet iedereen iedereen het. het. Ja. Ja, dat is wel weer, maar het is wel leuk, Ja. hè? Ik ben blij dat ik Hartstikke er ben, leuk, ja. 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 En hoe is het met de jongens in het dorp? Nou, ik ben er net. Net echt leuke jongens. Nee. Die moet Totaal boeten met net. waarziekje. Ja, die ben je net, hè? Nee? Nee. Nee, net echt knappe jongens. Nee, wel vlakbij, maar Ja. ja. Ja, waar dan? Nou, in Gediek. Heerenveen, Bontebok. Ja. Oh, wel meerdere plakken. Ja. Sacritus ben je nooit meer. Nee, Nee. Sacritus ben je net, Nee, hè? dat valt mij. Biedt je om wat leuke lui naar de tent te lokken. Ja. Ja hoor, dan kom je Ja, hoor. kom jongen, hè? Ja, dat hebben we goed geregeld. En dan achter de tent? Ja, nee. Achter de tent, ja, daar gebeurt het, hè? Ja, allemaal. Ja. Ja. Wat dan, bijvoorbeeld? Ja, Zoenen. dat bloot erachter, Ja. hè? Dat zei ze wel je net. En je hebt dan groet. Oh ja. Ja, we hebben dus een jong van zwaar. Dat heb ik steeds meer betocht. En nou dat bijna iedereen het en het gaat zo. Het gaat zo. Iedereen in Jonkersland doet het. Ja, alles zo. Oh ja, de Jonkersland zwaar. Ja. Dit is een mooi stukje, zeg, Willem. Ja, die zoek ik eruit, want ik had ze net de kruiwagen vol. En dan kon ik het niet meer kwijt. Maar we redden het wel weer. Hier. En je moet het een watje. Je kan wel thuis zitten, maar wat moet je thuis doen de hele dag? Daar zit maar een beetje wat eruit. Bah, we gaan niet genoeg zo, ja. Ik heb niet kunnen watje op het bij de bult best en de vinger is hier in mijn krom, maar dat heb ik lauwer dan ik thuis zit. Ik moet werken hoor, stink net. Dat doe ik al van mijn 10e jaar af. In de oorlogsjaren dus wel. Ja, ik ben nog net zo hard, ik ben nog maar krek 80. Dus het valt mij, hè. De pauze is ouder en die houdt er nu op. En binne dit no de ekstra euro's foar de baas dy't jo der tuskenút sitte of meie jo dit sels hâlde? Nee, nee. Dat regelen wy wol ûnder mekoar. Dat rêde wy wol mei. Mar it is net foar my, hè. Dat soe te moai wêze. En pensjoen, dêr wolle jo neat fan witte, ha ik begrepen. Nee? Pensjoen, dêr wolle jo neat fan witte. Nee, krij ik net. Nee, jong. Nee, jong. Uh, net, net drinken, geen alcohol. Net smoken, maar een sinaasappel en een bakje thee. Heerlijk. Ik heb fruit meinommen, aanst om tolve oere wer. Sa, sa moatst dwaan. En yn beweging. Jij zegt altijd dat je zo vet bent. Oh, ja. Laat me eens even zien. Nou, hoe vaak? Vijf keer? Ja? Nou, zet hem op. Lukt je niet. Geloof niks. Stel me. Ja, één. Twee. Drie. Vier. En nou een sprintje. Nou, kan je goed in de weet ik niet meer hoor. We halen nu de zuurstof op. Nou jij. Nee, ik niet. Ik ben niet zo vet.